Bana ba mmala sebile bana ba go shimbushang ma-80s go reng le thomile go fapantšha melamo le dikgaka, le thomile go itiela setšo sa lena. A sepedi se tloga se bolela gabotse se re dikgati tša magaola ga di otle moditi wa bogwera. Ke bona matšatši a lehono wena le 80s o tlhokofaletše ka mosadi o bo swa ba mohlabiša wa mmoloka ga geno ebile ga o ntšhe kgomo a legare. Ka moraga mo o nyaka mosadi ya bobedi o hlabiša yena pele o swa ba wa hlabiša mosadi wa mathomo mo e le gore o mmodikile ebile o a fetša o ya bogweng bja gago o wa go ba bitša gore ba tle ba go hlabiše letšo ka go nyala mosadi ya bobedi. A ke re ge ke be mosadi wa mathomo a phele ke yena o le gore ba tlatla a go fa tumelelo a ba ya go nyaka mmane ya bana goba mogadikane ya gagwe go tla go mo thuša go gadika dithotse ka re ba re ke bogadika thotse monwana bothogo sela ke ga go se tlhoke a hlapa o se re ya gona wa hlapa wa tlola. Jwalo ge le dira phošo bana ba kgoši, ke phošo e kgolo gore o hlabiše mosadi wa bobedi mola o bolokile wa mathomo o se wa be wa mo hlabiša. Re no dula re gopola gore kwana tša kgole re bala megopa, re sekebe ra fetola dilo ga di sepetšwe ka maleba re botšiše gobane wa šita ke go hlatha mohlala wa bompša wa hlatha bophukwe re tlo iša molato lešokeng. Setšo e tlo no dula le setšo. Mosadi wa mathomo netefatša gore pele o nyala wa bobedi o ka no mohlabiša ntše a tlhokofetše. Tlogela go dira lapa la gago bošaedi, tlogela go direla kgoro ya gago bošaedi, dula gopola dikgati tša magaola ga di otle moditi wa bogwera.